Twatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwaumya wĩtano kwa asyai na alimũ kũthuthya amanyĩw'a kwĩkĩa maananĩ masomo ma kĩũvundi ala nĩ mawĩa ma kũtethya na moko moo ta ũĩmi. Uhuru nĩwakathĩa walany'o wa CBC, aiweta kana nĩwaĩlĩte kwa amanyĩw'a na nĩmekũendeea kwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya walany'o ũũ nĩwaĩla. Ngalĩkonĩ ya ũteti, Uhuru nĩwaweta kana ateti na atongoi ala meũteta ĩũlũ wa kũng'aĩa kwa mathooa ma syĩndũ maeke ũkũnĩa kelele vaasa, ĩndĩ maete ũsũngĩo wa mathĩna ta asu. Uhuru aneena kavinda kala eĩvikĩte ũmbanonĩ wa alimũ anene ma masukulu, ũla watwaiwe kũya ngalĩko sya Mombasa. Angelina Musee ena ĩ ngewa. Aineenea ũmbanonĩ wa alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ kyathĩ kĩla kyatwaiwe vaa kauntinĩ ya Mombasa, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwakũlya alimũ mavikĩe kũthuthya amanyĩw'a kwĩkonĩa na mawĩa ma kwĩyandĩka, aiweta kana ve na myanya mbingĩ ya kũkwata ilovia kũte kũandĩkwa maovisinĩ manene. And we must start moving away from telling our children that the only job you can have ati is a white collar job, ati kuwa clerk kwa benki. Benki sasa zinaenda digital, jameni. Leo hii kuna wakulima ambao wanatengeneza pesa hata kushinda nyinyi walimu, kushinda madaktari, kushinda maprofesa. Ama hamuelewi hiyo, jameni? Ĩngĩ nĩwaweta kana ve na waĩlu wa amanyĩw'a kũthangaaw'a kũtũmĩa inengo syoo. Naambianga wengi, angalia mabilionea hawa wakina Bill Gates na wengine, wali drop out of high school, na leo hii pesa ile wako nazo inashinda pesa ya Kenya tukijumuisha na ya Uganda, ya Tanzania, ya Rwanda, ya Burundi. Na mtu hakumaliza high school. Eh? Tunaelewana wenzangu? So sio kusema tu ati ni hiyo. It is your responsibility to help our children eke out what is best in them, because God has given each and every one of us a gift. And you teachers are privileged to be the ones who are supposed to pull that gift out of that child and to make him use that gift to benefit himself, to grow society, to develop his country, to develop his continent, and to be proud of himself as a citizen of the Republic for the service that he delivers, whatever that service may be. Nĩwongela na kũweta kana nthĩnĩ wa ũtongoi wake nĩwetete maendeeo manene mũvĩanĩ wa kĩsomo. Sasa jameni, msiseme, "Mimi nimewasaidia, nimeandika walimu, mshahara niliongeza, jameni, mko na insurance." Pigeni kelele kwa wale ambao watakuja, lakini mimi mnipigie makofi kwa yale nimefanya. Ama ni namna gani jameni? Ama ni namna gani? Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kũkĩlya mũtalatala ĩmbya wa kĩsomo CBC. Awete kana amanyĩw'a milioni 9 nĩmo makwĩthĩwa maiendeea na masomo ma CBC kyumwanĩ kyũkĩte sukulu syavingũwa. The rollout of the CBC curriculum is on course. And indeed, when schools reopen next week, we shall have more than 9 million learners under the CBC curriculum. The next point is that my administration has also progressively expanded education infrastructure to accommodate the growing environment. This includes classrooms, desks, and chairs, as well as electricity connectivity. Indeed, since 2013, over 90% of our schools have been connected to the national electricity grid, while some of our schools in off-grid areas have been provided with solar installations. Kavindanĩ kau, minista wa kĩsomo Professor George Magoha nĩwaweta kana silikalĩ ya Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta nĩyaĩlĩtye mũvĩa wa kĩsomo kwa kĩlungu kĩnene na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a ala maumĩte isionĩ sya isaki nĩmakũtetheka na kũũngamĩwa masomo moo. This year, we have a budget of 544 billion Kenya shilling. That is 25.9%. What is left for us who have the ability now to do the budget is to ensure that we get more from the budget. I am the first one who is guilty. Don't run away from it. You know that we have built classrooms at 788,000. Ũmbano ũũ wa ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya sekondalĩ nĩ wa 45, na vala kumana na ũwau wa ĩkua ya corona ũtatwaĩĩswa kwa myaka ĩlĩ yuyu. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ, Indi Mulikai, nĩwaweta kana ve na waĩlu wa mũvĩa ũũ kũtũmĩa ilovia ila mavethĩawa mbajetinĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmongela alimũ angĩ. Many people had pay cuts, but the teaching fraternity of this nation continued to enjoy salary payment throughout the corona period. Who else would have done that apart from you? And we appreciate this. So it is upon us now to look at the money given in the sector. How can we reorganize it so that we get more teachers employed to be able to manage the double intake? That is now our responsibility, sir. Ũmbano ũũ na ũla wambĩĩe mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya wĩkwatiwa kũthela mũthenyanĩ wa katano, na vala alimũ anene ma sekondalĩ mbee wa 10,000 vaa Kenya mavikĩte. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.